Ma che forza Ma il bello che te lo vedi Allora Allora Ma la donna santa cosa hai fatto Aspetta aspetta Dove tenere tutto io quella lì? E' centrale Per come siamo d'accordo sempre con noi E' forte, non ci arrivo io mai Bravo Così si fa Ti distrago e poi si fa gol Aspetta, non mi piace Ma no Ma no Ma no Ma no Ma no Ehh Oh Perfetto Oh 5 kg in un uomo un uomo Allora Allora stava in avanti ma questo cuore molto firmato eh no, non me la puoi posso fare così, Dio? eh no, ma se sto chiedendo no, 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 no no, dai vai ci hai messo il di tu come me lo fanno? aspetta, non sto a giudere vai l'ho colpita tre volte, tre volte non va avanti Dio, merda grazie a tutti